Halleluiah. Ni tawp ni nai ta, Topa hong kum ding, vangliatna tawh hong makai in aw. Hupa Kha Siangtho aw, pawlpi tha pia in. Pentecost vangliatna tawh. Halleluiah. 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 Pentecost Kha Siangtho vangliatna tawh hi. Amen. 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 Nakpi a cite tung tua vangliatna tung ta hen. A nak cih mahmah khut bengah awng liangte nak ngah zaw ta hen. Woo! Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho kong sim ma-in ah tangthu tom ci ding hiam, story tomno khat hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah om lo hi, ahi zongin Lai Siangtho sungah om lo khempeuh om lo hi cih zong hi thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Johan in ah, Johan Lai Siangtho sungah a neu 21, a lian 21, a lian 20 a neu 30 ah, a lian 20 a neu 30 panin sim lehang, 31 dongah bang gen hiam cih leh, Jesu na lamdang bawlte pen hih lai sungah a vekpi-in kikhum lo hi. Kikhum hi leh leitunga laidal tungah ta lo ding hi ci mawk hi. Tua man Lai Siangtho sangten zong thei dih, Lai Siangtho sang kah ngeiten. Story khawng a sin uh takteh Lai Siangtho sung en a kisin hi lo in ah, mundang pan a mataw, laibute bangci bangin nidangin thu-um mite bangci bangin piang a, bangci bangin nungta uh hiam ci-in amau kanin tua tungtawnin ah, aw, Peter-te koici sih, Paul-te koici sih, John-te koici sih cih tua pen amau a theikhia, a telkhia hi pan hi. Lai Siangtho sungah sihna nungzuipite atna pen James khat bek om a, ahi zongin tunin nungzuipi khempeuh i sihna kithei hi. Koi tengah si a, bangci si hiam, bang kumin si hiam cih kithei. Bang hang? Laibu tawh a ciamteh om hi mawk hi. Tua ahih manin ka simkhak lai khat hong gen ding hi. Judah-te in a tangthu ah a neih laibu khat ah bang ci hiam cih leh, Jesu ni khatin, ni khat ni lampi ah hong pai leh, gamlak lamah om manaw in hong pai takteh, khua khat lamah pai ding in ah, gam sung manaw in khuapi pan hong pai takteh, mun khat ah misi khat tuak ming meng. Tua misi pen a tuah tak ciangin Jesu in, bang hangin si hiam ci-in a dot leh, a gei-a ten, gul in tu-in gulgu tawh si hi ci hi. Tua tak ciangin Jesu in a gul koi ah om hiam ci-in dong hi ci sese hi. A gul koi ah om hiam ci-in a dot takteh, misi gei-a omte in ah, aw, tua gul pen hih a sipa in ah gam sungah a lo ah mang a tom laitakin thakhat thu tua gul in tu hi. Tua ahih manin tua gul pen a lo sungah om hi a cih ciang, Jesu in va sam un ci mawk hi tua gul. Khauh pai na sa uh hia? Jesu in va sam un ci. A mite in a cih ding thei lo hi. Tua ciang Jesu in thakhat thu in a lo lam nga-in awngin, gul aw, hong paikhia in. Tunin na tukpa, na gu na koihna mun misi tungah na gu khempeuh la kik in, ci-in thu pia hi ci. A gul zong gamlak panin hong pai-in, tua a mipa a sipa tung a om gu khempeuh khatvei aman la kikin a mipa hong khang lo hi ci. Tua mipa pen kua hiam cih leh Jesu nungzuipa James hi mawk hi. Halleluiah. Tunin Satan in bangbang ci zongin Jesu min tawh, halleluiah, ka min tawh thu na piak uh leh ci hi. Jesu min tawh natnate a neipa kiang puak kik ding hi hang. Zawnnate a neipa kiang puak kik ding hi hang. Ginat lohnate a neipa kiang puak kik ding hi hang. Amen. Vantung nopna pen ei a hi. Vantung hauhna ei a hi. Vantung cidamna ei a hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpipi a cite tung Topa in thupha pia ta hen. Amen, amen. Halleluiah. Nuam ei. Tuni pen bang ni ahi? Pentecost ni, Pente cih pen. Pentecost cih pen a tomin gen leng ni 50 a cihna hi ei. Ko pen Pentecostal upna hi ung ci pen ni 50 upna hi ve. A khiatna taktak ni 50 hi aw. Bang hang hiam cih leh Siampi Laibu a lian 23 ah kigelh in ah, Mosi kiangah Topa in ah, Egypt panin kong hotkhiat ni pan sim ding hi uh teh, ci-in ah, koi pan honkhia hiam cih leh Egypt gamah Israel mite a om lai-in ah, Topa sihna tawh amaute honkhia in a tawpna ah bang tungah sisan tusi kelsi zut uh in ah, tua ni i ni pen, tua ni pen hotkhiatna ni hi in ah, a zing ciangah kipan ni khat ni nih ci-in kisimin, ni 50 a cin ni-in Topa in Sinai mual tungah Mosi thukham 10 pia hi. Ni bangzah ni ciang pia ci hi? Ni 50 ni-in, ni 50 a cin ni-in Mosi pen Sinai mual tungah Topa in thukham 10 pia in ah, hong tuahsuk ciangin a mite in bawng lim bawlin bia uh, lampi uh ahih manin nak heh lua in, tua tengah a thukham suang pekpi lawnsukin denna hi. Mi 3000 bang si hi. Ahi zongin Jesu hong thawhkik khit ni 40 ciangin Jesu vankah a, a vankah khit ni 10 ciangin Kha Siangtho hong tuaksukin Peter ten thu a genteh mi 3000 piangthak ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua vangliatna tunin nang le kei sungah om hi. Halleluiah. Ni tawp ni nai ta, Topa hong pai ding. Vangliatna tawh hong makai in aw. Hupa Kha Siangtho aw, pawlpi tha pia in. Pentecost vangliatna tawh. Topa in na sungah tua vangliatna hong koih hi. I zat theih ding thupi hi. Jesu min tawh zang dih hi hang. Na giate kiang Jesu min tawh tua vangliatna zang in na kici vo. Amen. Amen. Halleluiah. I zawh zahzah gen ni, tampi gen nuam ahi zongin i zawh tan bek gen dih hi hang. Sawltak a lian 1 a neu 8. Sawltak a lian 1 a neu 8. Ahi hangin Kha Siangtho in nomau tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua a kipan Judea gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongah ka teci na hi ding uh hi, a ci hi. Kha Siangtho hong kum takteh bang ngah ding ci ahi? Kha Siangtho hong kum takteh note in vangliatna na ngah ding uh a ci mawk hi. Tua vangliatna pen banga kizang ding ahi? Jerusalem khua pana kipan Judea gam, Samaria gam le leimong dongah teci pan nading ci mawk hi. Tunin tapidawte in hih vangliatna pen style thoh nading, ei power neih dana maw taw, mite in ka lai sai, hih siapa power khauh pai ei, vangliatna nei ei, hong cih theih nadinga thu ngen leng vangliatna bek kingen hi. Ahi zong hih Lai Siangtho in ah Pasian minthan nading, Pasian gamzai nading bek a pia ci hi. Amen. Amen. Den ciangin, i man ciangin ah a utte sathau nilhna nei dih hi hang. Tunin na lamdang piang ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. India i pawlpite bang, Kalate bang maw, sathau nilh kei leng lungkim lo, ciah nuam lo hi lian ahi ve. Tua hi cianga sia kap pun sia, sathau tawm tek nu o, tua hi kei leng lawmte hong ngakngak ei ci cianga sathau zu ding cih ciang kigual pah lian hi. Tunin tua thupha ei sungah zong om ding hi ta hi. Halleluiah. Amen. Thupha pen naupang bangah deih ngiat dih hi hang. Amen. San, nang pengkul nong tum thei dia? Hong pai pak o. Amah tum siam e maw, inn ah khat vei hong tum in vam peuhmah. Pengkul tum dan zong nam tampi om in ahi zongin ah tutung pen i tum theih dan a tum cih ta tum phot dih hang, pai to hiam ai-ah. Na mai khat na ta o. Online ah kiza dih in ah. Hi lo ve, nang San, nang hih teng panin ah, hih lam hong ngai la. Cingbawi in ah a gei ah, a vang ah, a mai na koih o. Hih lam ah, hih lam ah om ding e nang, hih lam ah om ding e. San, nang tua. Hih pen Kha Siangtho dawnna ci ni, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Mawl, mawl. One more, one more. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Thank you, thank you. Thupi mahmah hi maw, hih pengkul maw. Pengkul kei bang Pasian tawh ka kiho ding cia pengkul tum phot kai ve. Halleluiah. A ging tawh pai un cia cia gingsak khut ngeungeu phot. Halleluiah. Hei, a ging tawh pai un cia cia maw, gingsak phot khut ngeungeu, bang hang hiam cih leh kulh hoih lote maw, natna kulhpite, zawnna kulhpite kitam ziahziah hi ve. Kilem lohna kulhpite, muhdahna kulhpite kitam ziahziah. Na sunga tengah kitam ahi aw. Mi a kitam hi lo hi, ei a kitam khia hi. Amen. En bel na khat gen leng mi a dan dia tottot hi lo, ei a din na koih vo. Amen. Na sungah ginat lohna, mi muhdahna kitam ziahziah ding hi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho pen bang dingah kipia hiam cih leh Pasian nasep nading, Pasian minthan nading, Pasian gamzai nading, kha mangthang kimat nadingin nungzuipite tungah Topa in na pia mawk hi. Tua pen tu dong ciang tua Kha Siangtho a om hi. Western lamten bang hong ci hiam cih leh hih Mangkangte ci ni, Mikang lamten ah tu hun pen hehpihna hun hi cin amau tua bekbek limtan hong bawl, a taktak Kha Siangtho hun ahi aw. Kha Siangtho hun ahi tu laitak. Tua Kha Siangtho pen bang hiam cih leh Pasian hong hehpih man a hong piak ahi ve. Kha Siangtho hun hi tu laitak. Amen. Tua Kha Siangtho pen na dahsak kei un ci. Amen. Halleluiah. Khai leh Kha Siangtho vangliatna khat en dih ni ei. Sawltak a lian 2, a neu 38, a neu 41. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khazih min tawh kibaptais un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho thupha letsong na ngah ding uh hi. Tua thu a mang mite in kibaptais uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap hi. Mi 3000 a piangthak hi. Bang hangin Peter in ah Kha Siangtho tawh kidim takteh na mawhna uh kisik kik un ci mawk hiam? Jesu in lah singlamteh ah mawhna khempeuh pua khin a, bang hang mawh kisik kik kul a? Topa in mawhna kisik ding hong kal ngiat hi. Na khial leh Topa aw khial ing, tua pen hih nawn kei ning ci ngiat ding hi hang Topa kiangah. Na sepkhial leh Topa aw semkhial ing, sem nawn kei ning, Kha Siangtho hong makaih in ci ngiat ding hi hang. Mawh kisikna panin pianthakna om pan hi. Na mawh hang Topa in maisak cih bang hi lo hi, nungzuipite thuhilh. Na mawhna kisik kik in. Adam pan mawhna ahih leh Jesu in pua khin a, nang bek hi lo leitung bup ading pua khin ci. Ahi zong nang kudai a na mawh khakte, na sepkhial khakte, na paukhial khakte kisik kikna tawh zuan in ci ngiat hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte in upna khawng pen mawhmawh lel ding, Jesu um pah leng mai ci dan hi lo hi. Upna i cih pen action hi. Upna i cih pen gamtatna hi. Na up leh kigamta bek hi. Um in ah, zi la ding, pasal la ding, aw ngai mai nge, kiteng ve ni e, mopawi ciang pai kei le teh bang ci ding? Mopihna om lo na vakvak mawk le bang ci mawk ding? Na khempeuh i gamtatna action tawh kilak hi. Na it leh na it dan a action tawh lak kul hi. Pasian na it hiam? Na it leh a thu mang ding ci hi. Nong it uh leh ka thu mang un ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena kong gen zom leng, zi nei dingte, pasal nei dingte, na mopawi ding uh cik ciang hia, maisa ni ni, nang na pai sawm hia cih bang om dia? Monu kiang na pai sawm hia cih leh a kingah dia? Monu mopawi bawl ding ta bang a kizep kul ta, kizep nading vanteng a lei kul ta hi. Tunin tua mah bang hi, Jesu tawh kiteng dingte pen a hoih pen mah kizep kul hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in pen maw, Pasian kammal, a kammal tungtawn a nang le kei thu hong hilh den hi. Tua a kammal tungah kinga poh leng ei a ding patauh bangbang a kigen zong patauh om lo hi. Amen. Halleluiah. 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 Pasian minthanna ngah ta hen. Peter in koi pan hong ngai a tua vangliatna? Pentecost ni-in ah Jesu van a kah khit a ni 10 cin ni-in mi 120 inn dei tungnungah omin Kha Siangtho a ngak uh takteh, denin Sia Sian Pu sim Lai Siangtho mah bangin thakhat thu-in Kha Siangtho hong kumsukin huihpi bangin hong nung ci mawk hi. A leite uh meikuang bangin kuang zalzal ci mawk hi a kamte uh ah. Hong pau zalzal uh in ah, bangci pau hiam cih amau zong thei lo. Halala pa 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 pa. Pau cihtak a pau napi-in amau zong thei lo napi-in, tua laitak pen ni 50 a cin pawi ah hong pai gam 15, pau nam 15 ten Peter in khatvei a pau ziau pen nam 15 za ci hi. Amen. Tua pen Judah pau hi lo ding hi. Kha Siangtho pausak original pen mi khempeuh theih dia Topan pia hi. Amen. Babel tausang a kilam ma-in pau khat bek om a, tua pen pau siangtho kici hi Lai Siangtho sungah. Amen. Zephaniah sungah a lian 5 hiam 4 hiam khat sungah pau siangtho ci ngiat hi tua pen maw. Ahi hang note tun pau nin bekbek om e, leitungah paute nin thei luai manin pau siangtho kong pia kik ding hi ci. Tua pen tuni-a i kamtuam pau. Ho raka shaka rama mama. Halleluiah. Tua pen Pasian e siangtho bek ci mawk hi. Tunin i zat Zopaute Topa siangtho ci lo ahi aw. Mangpaute siangtho ci lo ahi. Pasian Kha Siangtho hong pausak pen siangtho ci pan ahi. Amen. Amen. Tawh khat pau dih ni ei. Khawl un ka cih mateng na khawl kei vo. Khat, nih, thum. Ho raka sheka rama ma me ke sheka rama me ke she. Ho raka saka tata nana he ka shapa para. Ho rani hi ka shapa ra hi keta. Hari ki shaka rana he ka shapu rapa. He shama me ka tela katana he. Haroka shaka rana he ke shapa pa. Halleluiah, halleluiah. Topan thupha pia ta hen. Topan thupha pia ta hen. Topan thupha pia ta hen. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, hoih a kici kongpi a om ahi khebaipa, Kha Siangtho a ngah khit uh takteh tua vangliatna tawh a nuntak uh takteh bangteng hong piang hiam? Peter le Johan hoih a kici kongkhakpi gei hong pai takteh, tua munah a om ahi, khutdawh ngen ahi, a khe a zaw mipa pen a suah a kipan a khe zaw ci zen ahi ve. A lamdang dan. Pasian in na lamdang bawl dingte maw? Na khanggui ci ni ei, na pu na pa khanga a hai nam, a zawng nam hi taleh patauh om lo. Halleluiah. Vangliatna kisam bek hi. Hong lumlet ding hi. Amen. Ko khanggui mahmah mawh lua ung. Ko behte mahmah tua ci lua kul lo. Topa na khanggui khek ding hi. Bang tawh khek ding? Kha Siangtho vangliatna tawh khek ding hi. Amen. Amen. Peter te Kha Siangtho tawh kidimin hoih kici kong gei a hong pai takteh khutdawh ngenpa hong mu-in, khutdawh ngenpa sum hong pia un, pek khat pek nih, mu khat mu nih hong pia un, ka nek ding om lo hi. Na sem zo lo hing. Awng, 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 awng. Peter te Johan pai phei in ah, Peter in ka neihna khat kong pia ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Tunin nang bang nei na hiam? Peter ten a suan uh pen bang ei a? Jesu Khazih min ci ngiat hi. Tunin na inn le lo khong suang kha ken. Sum le pai khong suang kha ken. Amen. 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 I hoihna khong suang kha kei un. Na sunga hong koih Pasian in ah vangliatna tawh hong koih tua Jesu min na suang un. Amen. Ka neihna khat kong pia ding hi ci takteh khebaipa in ah khutdawh ngenpa in, ei, hih pan bang nei ahi tam maw? A puan hong pia ding ahi tam maw? A khedap hong pia ding ahi tam maw? Bang sum a nei tam maw? Lamen hi. Ahi zongin ama lametna sangin ah a sangzaw le a hoihzaw le a nuntak nadinga a khantawn nading a hoihzaw Topa in Peter sungah koih khin hi. Amen. Thakhatin Peter in bang ci hiam cih leh, ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh ding o ci mawk hi. Pai inla ciah o ci hi. Thakhat thu-in Peter a khut a manin kaikhia hi. A khete hong khauhin a siang mitte bang ci hi? Hong khauhin dingtangin diangin lam hi ci mawk hi. Amen. Amen. a khantawn a suahpih tua bangah a ompa pen Kha Siangtho vangliatna a nei Peter hong pai-in ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh ding o, ciah o a cih leh dam mawk hi. Tunin tua vangliatna Topa nang sungah koih hi. Amen. Amen. Na zat ding thupi hi. Na natna, na natna zong ke, natna a om leh, halleluiah. Na natna i cih takte nang a tawh kibangin maw? Ka natna khawng na cih uh teh no a tawh kibang ahi ve. Hi lo. Natna in hong nawngkaisak leh ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh paikhia in ci ding hi hang. Amen. A hiang na zite na hawlkhia sam lo ding hi teh. Na pasalte na hawlkhia sam lo ding hi teh. Na tate khawng na bengkhia lo ding hi teh. Topa in na lamdang sem ding hi. Amen, amen. Amen. Na zi khawng a paudan man na sak kei, na pasal khawng a paudan man na sak kei leh ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh pau hoih lote, lungsim hoih lote ka hawlkhia hi na ci ding uh teh. Tun kicisak leng bel kihehsuah kha nu cin maw? A zak lo kal na kici bo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A thumna ah Kha Siangtho pen hehpihna hun i ci hang maw? Kha Siangtho a om takte bangteng piang hiam cih leh hih tengah nupa ahi Ananias le Safira kici nupa nihte in ah a lo uh zuakin amau tua laitakin thu um mite in a neihsate uh gawmkhawmin ah nekhawm dawnkhawmin a om laitak uh hi. Amau nupa pen kilulehsakin ah a lo uh zuakin a ngahzah uh a lang bek, a vekpi a kipia ding pen a lang bek hong paipih in biakbuk ah Peter khephungah hong koih in ah hih zah ngah ung ei, ka lo zuak man uh hong ci hi. Tua pen Jesu van a kah khit hehpihna hun Kha Siangtho hong om laitak ahi aw. Kha Siangtho hong om laitak. A lang bek phuan a pai takte bang ci? Peter in, "Aw, a vekpi a hong paipih mah na uh hia?" a cih leh, "He, hong paipih mah ung ei," ci. Thakhat tua dengsa a pasal si pai hi. Bang hang? Kha Siangtho mai-ah zuau phuak ci hi. Hehpihna hun hi lo maw? Bang hang amau tua ci? A zing pai leuleu. A zing pai ma a pasal si pen tangvalte in ah kaikhia khin a luang. Vui dia. A zing tung Peter in a zi kiangah, "Hong pai o, Safira aw. Na lo man uh a vekpi in hong paipih mah na hiam?" a cih leh, "Hi mah ei," ci sawnsawn a man. A nupa uh a kithukim hi. Thakhat thu-in amah zong tukin si mawk hi. A Lai Siangtho sim ding hi. Sawltak a lian 3, a neu 2, a neu 8, a neu 6, a neu 8. Ei, hi kei, Sawltak a lian 5, a neu 9, 11 dong maw? Peter in, "Note in Topa Kha ze-et dingin bang hangin kilungtuak na hi uh hiam?" Bang ze-et ci ahi? Pasian Kha ze-et dingin bang hang kilungtuak na hi uh hiam? Kha Siangtho maw, nunnem mahmah napi in a nasepna pen dynamite bangin puakkham hi. Amen. Amen. Halleluiah. Bang hangin kithukim na hi uh hiam? En in, na pasal vui ding khe, vuite a khe in kongkhak kiangah a om uh hi. Nang zong a hong puakhia ding uh hi, a ci hi, ci mawk hi a zi kiangah. Tua laitakin thakhatin amah in Peter khe kiangah pukin a si hi ci, a zi si suk pah. Tangvalte in hong tum uh a, tua numei a si, a si a om a muh uh ciangin a puakhia uh a, ama pasal kiangah a vui uh hi. Pawlpi buppi a kipan tua thu a zate khempeuh in nakpi launa tawh a dim uh hi, ci mawk hi. Kha Siangtho hong om takte zong hong nuisak, tuate zong bang ci ahi? Hong kapsak. Tuate zong hong lungdamsak, tuate zong hong maitaisak e, tuate hong gualnuamsak, ahi zong khat veivei takte hong patausak thei. Bang hang? A ciat hong pia hi mawk hi man. Ahi hang tuate ken nei ngei keng na cih leh piangthak nai lo hi ding teh. Kha Siangtho i sungah om a, i pianthak taktak leh i sungah Kha Siangtho in thei hi. Na hihkhialh ciang, man kei ve, ahi hang hih tentan na hi ve. Walmart khawngah hih la ziau lel leng, ciam ziau lel leng. Lenggah tang khat bang ci lel dia. Pai phei khatvei ciam, kileh kik khatvei ciam, tang ni ta. Hua lamah tel lim hiam aw khatvei ciam kik tang thum. Na lei lohpi. Na sunga in a thei a, thei hi. Bangmah thei keng a na cih leh na pianthak kul hi. Halleluiah. Amen. I pianthak ciang Kha Siangtho in hong luah hong tengin tua Kha Siangtho in a hoih le a hoih lo hong theisak ci ngiat hi. Amen. Amen nakpi cite Topa Kha Siangtho makaih ta hen. Amen nakpi cite Topa Kha Siangtho makaih ta hen. Hong theisak ta hen. Hong theisak ta hen. Hong theisak ta hen. Ka lei lohpi van ka la nawn kei ding hi. Hong zui vo, khat, nih, thum. Ka lei lohpi na ka ne nawn kei ding hi ci vo. Mi hong taih loh buang. Amen. Guk nek lo ding. Na nasepna khawng uh pan dailen buka om eklai khawng hong pua lo ding uh teh inah. Neu lele. A neu a lian hi lo, na puak a them ning na puak zong. Ina ka zat theih ding hi na cih a na puak pen ahi ve a hoih lo. Nang a ina zat ding pen Walmart a Sam's Club a kizuak ahi ve. Company te na ina ding a na koih, a koih khat zong om lo. Amen. Ahia leh, ahia leh. Tuni a kipai tel hia. Nang van lo la lo ding. Amen. Ei hon semte bang no gan tungah tips om hi ven maw? The tips pen kiguksak lo ding. Min a gu zongah no gu lo ding. No panpan ding hi uh teh. Halleluiah. Kia zong kilaksak hi ci la puatpuat lo ding mi a teng. Tuni a kipan Kha Siangtho no teng makaih ta hen. Halleluiah. Na pen hih ziauziau lo ding hi hang. Baihta cinah hih ziauziau lo ding hi hang. A tua thu neuno khatah diktat lete Topa thu lianpi hong pia ding pan hi. A thu lianpi ngetnget hang a thu neu a song sawlawi kei leng a thu lian ning Pasian gen thadah Satan in zong pia ngam kenteh. Ciamnuih hatpa ei mi khat in bang ci a, Satan nangawn hong deihsak kei ci e. Yangon khua sungah Banula Pansian ka vak le nungak hoih mahmah khat om in, hua Satan aw, hua tawh zet sin aw ka ci, hong zet tuan kei, aman hong deihsak kei ci e. Satan nangawn in deihsak lo ding ahi ve. Tuni a kipan citak ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. HMC pawlpi mite, Zomite omna sepna company te pen haukham mang hi ei. Amen. Tua nangawn kidiktat zo lo hi lai, diktat leng amau sang ei hau zaw ding hi a. Eite khut sung tung thei lua hi company te. Amen. Amen. An sai khawng zong an huan huan ten a sai khawng lei ek thei ahi ve. Zomite nangawn om hi ve hia, Pa Hau Lian tanu tegel bang maw? A mak tegel bang. An huan huan hi a sai ah. Tua sai ah an huan huan pen sabuai thu a om pen lawmte a sai lei giap. A sai neipa ciahsak lel uh hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua khawng ahi ve, Kha Siangtho na sem thei lua na sungah. Amen. Citak pau lete na company ah, tua company Topan, hih pa, hih tua ka piakpa sang na sia zaw e hong ci pau leng pia ding ahi ve. Amen. Na gei-ate kiangah tuni a kipanin citak inla Pasian kihta na kici vo. A lina, Stephen suang tawh a kidenna. Sawltak a lian 7 a neu 54, 60 dongah bang ci hiam cih leh, Stephen pen tangvalno milmel ahi ve mah. Kua tawh kibang ding hiam cih leh, hih tengah Siankhupte, Thangbawite, Suanpite gual hi kha ding ahi ve mah. Piangthak lua, Kha Siangtho tawh kidim, so vangvang, a kum zong cing nai lo. Biakinn, Judahte biakinn kikhopna mai-ah awng den thu gen. Jesu in Topa hi, kisik kik un na mawhnate uh. Singlamteh zuan un. Na thahpa uh pen Pasian Tapa hi. Awt cihta awngin gospel thu gen hi. Tua tenga Judah mite in zadah lua hi, tua tengah makaipa kua hiam cih leh Saul a kici Paul uh hi. Tua Saul Paul uh pen a mi tam nei mahmah in ah tuate Saul in, tuate in suang tawh den dingin suang tawh ngim in ah phungtung panin ngak uh hi. Tua laitakin Stephen in vantung lam a et to leh Pasian tokhom mu-in hong paukhia mawk hi mah. Halleluiah. Hih khangno pa hong paukhia in Pasian ziat lamah Mihing Tapa Jesu tu ka mu ci mawk hi. Halleluiah. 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 Tua ciangin mihonpi Judah mite heh lua-in a puan panin satin botkhia-in a puansan pen Saul ahi Paul uh kiang apin, Paul in deng vo ci-a khuan a piak takteh suang hong la-in deng cip mang uh hi. Deng zan uh hi. Kha Siangtho na sungah om takteh na si zongin awlmawh lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh lungdamna thugenna ah bangbang zawnna ahi zong, ngauna ahi zong, natna satna ahi zong, patau beek lo ding cina, thuak zo ding cina, nawk zo ding hi teh. Amen. Pawlkhatte in gawltan ding hong kici leh bel khem ning a ci om in, hi lo hi. Kha Siangtho na sungah om taktak leh khem kul lo hi, na hihna na gen kul hi. Jesu um nawn ken, na up not kei leh tun hong gen inla, um nawn keng ci-in na cih leh na ngawngtan lo ding, hong kicih hun om ding hi. Tua ni ciang i nuntak lai leh buai kha ding hi hang, tapidawte. Buai ding hi hang. Mi tampi dah a tuak om hi, Muslim gamah, Arab gamah tapidawte nak tuak lua hi. Jesu um keng, Muhammad bek um ing ci-in, Allah bek um ing ci-in na pulak leh na ngawngtan lo ding hi. Tua ciang tan ding hi. Pulak kei ning, Jesu ko hi, a ngawng kitan setset hi. Nak tam lua hi, kum khatin a za a tul bangin pai hi. Tunin ei tua munah i om loh manah kithei kha lo hi. Ahi a, tua dan tawh i kumpi teng pai leh sawt loin hong tung ding hi ei kiang. Tua dan tawh kumpi pai leh a sawt loin tung ding hi ei kiang. A sawt loin hong tung ding hi. Na lamdang hong piang ding a, tua ni ciang a sit le a tuh hong kithei pan ding hi. Jesu pen tua temta tawh kheng lo ding hi. Jesu pen tua namsau tawh thaute tawh kheng lo ding hi. Jesu pen ka up ahih manin ka sih dong, ka sih le ka sih, ka hinpih ding, ka sihpih ding. Tunin tua dingin Topa in hong deih hi. Nungzuipite zong tua bang lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho hong kum ma-in ahih leh bang ci? Suktai totai kibu kawikawi uh hi. Kha Siangtho hong tun takteh bang ci? Thakhat thu dingin mite mai-ah pholakin Jesu thu gen ngam hi. Tua bang hangsanna pen koi pan hong pai? Kha Siangtho na neih lam a kitheihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho na neih le na neih loh tun a kithei hi. Na tua ci ngam hiam? Amen, amen, amen. Amen, amen. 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 A ngana, Kha Siangtho in tua Stephen a denglum, a makaipipa, a gangsterpipa, tua pa pen Paul, Saul hi a, tua pa pen Kha Siangtho in koici khek hiam? Sawltak a lian 9, a neu 3, 5. Amah lam pai-a Damaska khua a naih ciangin vantung pan khuavakpi in amah kimkotah thakhatin a tang hi. Amah in leitungah puksuk a, "Saul aw, Saul aw, bang dingin kei hong bawlsia na hi hiam?" a cihna aw a za hi. Saul in, "Topa aw, kua na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Nong bawlsiat Jesu ka hi hi." Tu laitak ei tawh hong omkhawm Kha Siangtho pen hong hopih leh Jesu ka hi hi hong ci ei aw. Bang hang? Lai Siangtho sungah Jesu in ka kha tawh kong ompih hi ci mawk hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ka kha tawh kong ompih hi ci mawk hi. Praise the Lord. Hih Saul pen a pil mana Pasian in vantung pana mei tawh kap hi zenzen lo hi. A ginat loh luat mana, a hoih loh luat mana zong vantung pana kap hi lo hi. Hih i gen man bang gen nuam ka hiam cih leh, tapidawte sungah i lungsimah man i sak mahmah khat bang om hiam cih leh, a man het lo khat. Jesu in mimawhte it hi, la in zong sa hi hang. Pasian in mimawhte it hi, mihoih lote ciang a mudah dan a ngaihsun hi hang. Hi lo hi. Jesu leitungah hong kumsukin, leitungah a om laitakin bang hang mimawhte tawh kithuah thei hiam? Tua laitakin mipil ahi, misiam ahi, siampite, Sadusaite, thukham hilh siate, pil kisa, siam kisa ahih manin Jesu lawmin deih lo uh hi. Jesu in lawm ngai ahih manin, lawm deih ahih manin hong zon tak ciangin a kisam ahi a zawngte poh, a haihte poh tawh hong kimu kha ahih manin tuate tawh hong kithuah in, Jesu a ding na zawn manin bangmah piahtana om lo hi. Na pil manin zong ama dingin thupi luatna khat zong om lo hi. Na haih na zawn ama ding thupi lo a, ahi hang amah na ngaih a na letkhan ding thupi pen hi. Amah tawh na kipawl nop nak leh tua Kha Siangtho nang tawh kipawl ding hi. Tua hanga Jesu pen mihaih mana a kipawl uh hi lo hi. A dangten mipilte deih loh mana a deihte tawh kipawl hi zaw hi. A kisamte tawh kipawl hi zaw hi. Tunin Jesu na kisap leh tua Kha Siangtho nang hong zui ding hi. Nang tawh kipawl nuam ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na zawn mana hong it tuam hi lo hi. Na haih mana hong it tuam hi lo hi. Nang Jesu it a, na sungah, na lungtang sungah, na ngaihsutna sungah hong pai o na cih ciang Jesu a om thei pan hi. Tua pen koici om? A Kha Siangtho tawh hong om hi. Hih Saul pen ken um hi. Lai Siangtho i simsim takteh hih pa pen bang hangin Topa in khel hiam? Noah dingin a sia khat zong a sia gel lo pa hing, a hoih lamin a gel pa hing ci Topa Lai Siangtho kam in gen hi. Amen. Amen. Noah dingin a sia ka gel khat zong om kei ci hi. Saul in tapidawte that ziahziah, that ziahziah, ngawngtan ziahziah, thong sungah koih ziahziah ahih manin, tapidawte lau lua ahih manin tua Saul adingin thu ngen uh hi. Nakpi-in thu ngen ci Sawltak sungah gen hi. Saul kikhel nading ahi kei leh tua Saul khut sung pan a kilot miauh nading uh, Saul khut sungah a sih loh nadingun Pasian kiangah antang thu ngenin mite biakbuk pai ci hi. Thungetna nakpi vanglian ahih manin Pasian Kha Siangtho in a mite a thatpa in a thah nawn loh nadinga a thatpa a khel hi lel hi. Paul a hoih loh mana khel hi lo hi. A hoih luat mana zong khel hi lo hi. Midik thungetna nakpi vangliana deihna a ngah hi ci hi. Amen. Amen. Tunin na tanu na tapate na deih a bat kei leh gen kul lo hi amau kiangah. Na khuk zang inla Topa mai zong in. Topa in a khel ding pen hamsa sa lo hi. Nang na nget ding Topa in ngak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei a Topa kiang ngen lo mawk in i tanu i tapa kiangah i cihnop khempeuh i densuk cianga amau zong puak tam luai cianga thuak zo lo hi. Nidangin thawl khat dawn pen thawl ning dawn uh hi. Nidangin a vak lo pen hong vak ta uh hi. Nidangin tua zah pia hi lo pen hong huang mahmah hi. Bang hang? En Pasian mai-ah ko loin amaute i va cih takteh Kha Siangtho in sem lo. I cih takteh dawimangpa zong nuam lua diang kei ve, nu aw ken hong huh ning a ci kei ta. Va huh phei mawk a cianga a nih uh a lengkhawm hi ta hi ve. Tunin tua ding Topa in deih lo. Na khuk din kul ding Topa mai-ah. Amen. Topa ka mawhna hong maisak inla ka tanu ka tapa ka tunu ka tupa hong kheksak in ci ding hi hang. Topa na khek theih lua hi. Saul mithatpa zong a lumlet Pasian hi. Amen. Amen. Pasian in a khel takteh mawk khel lo hi. Na thunget pen thadah kei o. Na thungetna tawh hong pianthak leh hong kikhel peuhmah leh tua nu tua pa pen Topa in mawk koih lo inah ama zat ding mah inah lampi sialsakin kaisuk kaito kawikawi ta hi. Amen. Amen. Tuni naupangte pawlkhat nu hong bang lo ding nidang ciang Pasian mi zat ding khawng zong om ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. I tangval note, i nungak note khawng zong nidang ciang Pasian mi zatpih ding om ni, kua hiam kithei lo hi. Tulaitak gina lo zong sa ni teh, ahi zong kithei lo hi. Topa khut sungah om hi na khempeuh. Amen. Halleluiah. A gukna, Peter thong sungah a kiatna. Sawltak a lian 12, a neu 7 pan 9. Pasian vantungmi khat in a thongkiatna ah a lupna panin ah vantungmi in ah a va photna hi. Ama kiangah, Peter kiangah, thonginn sungah khuavak a tang hi. Vantungmi hong paina le Kha Siangtho zong hong omin khuavak bangin hong tang hi. Amen. Amen. Ei bel i mial lulu lo ding thupi hi. I paipaina va mial kawikawi ding ci bang hi lo hi. Tang kawikawi ding hi hang. Amen. Amen. A hiang la a tang teng i om khop cianga i mit leng zel ai cia nuam lo zel maw? A hoih pen mi hoihna i hoih ding thupi lo in, biakinn sungah i hoih ding thupi lo, a pualam i tunte i hoih ding thupi hi. Amen. Kha Siangtho hong pai in vang nei ahih manin hong tang hi. Vantungmi in Peter pang benga phongin tho mengmeng in a cih ciangin sikkhaute a khut tung pan a kitolhkhia hi ci mawk hi. Vantungmi in a sikkhau bottatsak lo hi. Peter kiangah tho, pai mengmeng, paikhia a cih thu a piak pen Peter hong thawhto le bangci thu a man leh a kihennate kitatkhia hi. Tunin tua kihenna pen nang a sutkhia dia Topa in hong koih lo hi. A thumang dia hong koih hi. Pasian kammal in hong cih bangbang mang ding. Hong kihen leh na tolhkhia ding hi. Na nat leh dam ding hi teh. Thu na mang photphot in. Amen. Amen. Ka zunkhum khauh lua ci kei in. Thu na mang in. A khum teng huh phiatsak a, a khang guan phei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khalua kisai i pau khua khat khak ding mah lauhuai hi maw? Topa in a sikhum natna pan damsak ta hen. Amen. Nakpi cite dam pah vo. Nak cih lianga awng baba a khut lamte tu mahmah dam ta hen. Sikhum natna, diabetes, type 2 bang hi ta leh, 3, 4, 10 ahi phial zongin a type dam mang ta hen aw, amen. Tam lua kisa a nambat bang om nawn lo i om phial zongin Topa sep lah bangmah nei lo hi. A thu i mana i zuih nak leh tuate a lulu a tolhkhia hi. Peter kia tho o, pai o cih ciangin Peter hong tho, hong kihen hi lo maw ci lo hi. Thu mangin a thawhtote bang ci, sikkhau teng kitolhkhia ci hi. Kitat mang ci hi. A nuai-ah bang ci lai? Na kawng gakgak inla, na khedap bulhin a cih ciangin tua mah bangin ahi hi ci. Peter pen thumang hi, vantungmi sawl bangin. Tunin vantungmi na kiang pai kei manteh Pasian kammal na gei-ah om hi. Na Pasian kammal in nang hong thuhilh hi. A cih danin zui in. Na mavang ding hi. Halleluiah. Na puan silh inla hong zui in ci. Peter paikhia ci, zui pai hi vantungmi pen. Vantungmi nungah a zui, a zuih hangin vantungmi ahih taklam thei loin mangmu a kisa hi. Vantungmi ahih lam thei tak maw, thei khol lo, thei taktak lo. A mangman khawng kisa, mangmu kisa, ahi a taktak na hi, thongpua lam tunpih mawk hi. Tua thongpua tun theih nadingin vantungmi in a vaih kaikhiat theih nadingin kuaten thu ngen hiam? Kha Siangtho tawh a kidim ahi a pawlpi mi, thu um miten thu ngen ci hi. Koi tangah gen? John le Mark i nu ahi Mary in ah thu ngenin nuamsa in Peter Jesu min tawh ka kaikhia hi ci thu ngen uh hi. A mitkhau a bawlin a kihenna kolte, sikkhaute ka bansat hi. Nupite bang hi lian ahi ve. Nidanga ka muh ngei khat, Kawlgam a galkap mangpa bang a lim talkaih ke khat om ahi ve. Nupi khat maw, thungen khat. Nak khauh pai ve. Tua zah dong mah a um Peter pawlpite, thu um mi a thupite thu ngenin talkaih ke uh hi, galkapte khawng. Peter suakta in tua thungetna kong hong kiu. Kong hong kiu. Hong kiu leh tua tengah thungen lo hi ta, i naute dana a khua dakdak om ai cianga, khangnote dana thunget laitaka a pai kawikawi om ai cianga na kisuang kei vo maw? Thunget laitak a pai a vak kawikawi, mi khawi ciat kawikawi. Tua tengah khat na om ai ve. Numeino khat. Tua in Peter kong a kiuh, kei Peter hing a cihna za citciat. Aman zong thungente khawl phot dih un, i thunget ngah hang hua tengah kong khakah Peter hong tung ta hi a cih leh, Peter kha in nang tua thungen Jesu min tawh ka kaikhia a cite ve nupi pawl. Jesu min tawh Peter thong sung panin a puak ka koih hi, upna tawh koihte man nang dawi in hong khem hi ta a ci bek uh hi. A um lote nangawn in zong um lo ahi aw. Halleluiah. Up lua kisa khat veivei maw? Thu khawng um lua i kisa khang um khol lo hi hang e, a nih a um khawm den hi hang. Jesu min tawh ka dam zo hing. Ahi zongin tua ne leng maw ka si khang, ka zunkhum khang, ka sikhum khang. A nih a ki-um ahi ve. Pasian la um a, tua zong la um a. Ahi a leh, ahi a leh, na up tuaktuak ahih leh a hoih kei leh a hoih lo pen pelpah ding hi teh. Um na ciang pelpah ding hi teh. Amen. Amen. Phamawh kei. Jesu min tawh ne ning ei cih bang hi lo hi. Lai Siangtho sungah gu na dawn zongun na si kei ding uh hi a cih pen theih loh kal a i dawn bekin koi sin ua gu la sin ua ka sih tang mah le cih bang om lo hi. Hih ne a kilem lo na hih leh ne lo lel ding hi teh. Amen. Jesu min tawh thupha pia khin peuh leng mawk cih mawkmawk. Na tua cih tuan lopi, na nek khit ciang na ngoi kei ve. Na kipei kei ve. Na tang bak loh ding teng na bak mang ve. Tunin hoih kei ci-a na theih leh pel ding hi teh. Na upna zong um teta ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. En a nih a um khawm hi ci-a dam thei lo hi hang. Tuni a kipanin ah Jesu bek um ni hang. Amen. Amen. Nakpite ci tua upna khang ta hen. A nakci mahmahte nak khan mahmah ta hen. Tuita khan loin tuipi khan ta hen. Tulai tapidawte pen tuita khan hi hang. Tuipi khan ding hi hang. Luangluang ding hi hang. Sun tawh, tuk tawh khal tawh luang ding hi hang. Tuk ciang bek a luang salsal ci bang lo ding. Khuakhal ciang keu gua kei ci bang lo ding. Sum na nei a, na nei kei zong a, zol ni nek den, tui ni nek den ding hi teh. Amen. Pasian hoihna luangsak den ding hi teh. Ei tawm khat bil kicing pha kei le bang ci, humham kei maw. Biakinn pai lawmlawm a heh ngapsa, na ngap lo kitum dia ci dan khat ah pai mawk hi hang. Tua khempeuh teng nusia hang pai ding hi teh biakbuk ah. Amen. Na gei-ate kiang, na zite kiang, na pasalte kiang gen in, biakbuk na pai tak le lawptakin pai in ci vo. Mai nipi a kipan Pasian phat ciang a diang lo peuhmah om lo ding hi hang. Bang hang? Tunin Topa'n hong damsak hi. Denin khelbaipa a dam takte nuam lo a diang ve Pasian mai-ah. A lam ve leh, nang nuam lo maw? Diang ve, bawlung kisui. Tua a pum savun pumno khat pen kiu li khat ah a lut takte kuama khoh zawh loin na diang a na lam ve. Na nuntakna hong khelpa phatin diangin lam le teh thupha ngah zaw lai ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Na giate kia kikhel taktak ta ni na kici vo. Diang taktak ta ni na kici vo. Halleluiah. Amen. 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 Naupang no nun hi kei ve aw, a aw ngiat ka zak hi. Thunget ciang zong a vakvakte zong hoih veve aw. Aw na za thei uh hi. Halleluiah. A khua dakdakte aw na za thei uh hi ve. A hoih lo zak lo ding mah thupi ve maw. A hoih vive ang zak ding uh thupi ding hi ve. A hoih lo zak lo ding uh thupi ding hi. Hi kei ve aw, nute, pite, ute aw. Peter aw hi ve. Nu aw, tua ci lailai a khai hi taktak ding ci lai uh hi. Upna tawh thong pan a lakhia ten. Ahi a, a sung uah a om a kha, Pasian kha pen vanglian luai manin thu a nget uh takte amau kampau nangawn tawh zong ngen thei nawn loin, ho raka shaka rapa pa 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 a ci uh takte Kha Siangtho in tua tauna tawh ngetpih in Pasian kiangah a hoih, Pasian piak loh theih loh dingin ngetpih hi. Tua ciangin Topa in vantungmi sawlin Peter lakhia in a puak no. Tua nangawn um zo lo uh hi. Bang hang? Kha Siangtho tawh kidim inla, kamtuam pau Pasian hong piak tuate tawh thu ngen inla, tau inla, thum lecin nak vangliat lua hi. Tua in deihna ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Kha Siangtho vangliatna hong tung ta hen. Kha Siangtho tawh kidim ta un. Kha Siangtho in hong lok ta hen. Kha Siangtho in lamsak ta hen. Kha Siangtho in diangsak ta hen. Woo! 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 Halleluiah. Praise the Lord. Nuam ei. Amen. Amen. Roma a lian 8 a neu 9. Pasian Kha Siangtho in note sungah a ten leh, ci ngiat hi, na sungah a om cip leh, note in ci le sa sungah na om kei uh hi. Pasian Kha Siangtho sungah na om uh hi, ci mawk hi. Kha Siangtho na sungah hong ten leh ci le sa tawh nungta nawn lo hi teh nang pen bangci, Jesu tawh sikhawm na milui. Jesu a thawhkik takte bangci, na mithak tawh thokik hi teh, tunin mithak pua dih hiam? Na milui ngeina teng nusia in, a thak nuntakna tawh nungta in. Amen. Kha Siangtho in tua bangin deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Efesa a lian 4 a neu 30 ah, tatna, Topa hong paikik ni a tun dongin ah ci, note ciaptehna ahi Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Ciaptehna hong kipia Kha Siangtho pen na sungah om a, tua peuhmah pen Jesu hong pai dongin na dahsak kei un ci. Tua Kha Siangtho deih lo i a, i nuntak a, i sep i bawl leh tua Kha Siangtho pen dah hi. Tua a dah leh hoih lo hi, i innkuan sungah dia, i pawlpi sungah dia hoih lo hi, i nuntakna, mimal nuntakna dia hoih lo hi. Tua ahih man tua Kha Siangtho in bang deih a, bangte ut hiam cih i kan kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. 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 Tua Kha Siangtho in bangci lai, Roma a lian 8 a neu 15na ah, note in kihtak kikkik nading sila lungsim na ngah kei uh hi. Bang hang hiam cih leh tua Kha Siangtho in Pasian pen Abba, Pa aw cih theihna hong pia hi ci. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho in bang hong pia ci ahi? Pasian pen Abba, Pa aw cih theihna hong pia hi ci. Nidangin Pasian aw i cih pen tun Pa aw ci-in ah innkuan khat bangin thu kikumin i deihte gen theih kuan om hi ta hi. Halleluiah. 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 Tua mah bangin ah Galati a lian 4 a neu 6 ah zong ci hi. Bang hang hiam cih, tua bangin note in tate na suak uh ahi, tate na suak uh ahih ciangin Pasian ta na suak uh, a lai pen sim hak kei pen maw. Hong ci gen mai ning ei. Note in Pasian ta suak na hih manun, hi zaw ei maw. Tua Kha Siangtho in Pasian pen Abba, Pa aw cih theihna, cihna, cih khuan hong pia hi ci. Tawp nadingin thu khat hong gen ning ei. Nidangin John F Kennedy a kici, a kithatpa pen maw, kumpi, US kumpi. Tua pa pen powerful mahmah in ah, ama hun lai-in khapitung kikah ci maw, USA te. Ama kumpi sep hun laitakin nuclear gal lianpi Russia te in ah hih Cuban tuikulh ah maw, island ah nuclear koih in USA kap nading ahih takteh bangci bangin hih pen zo thei ding hiam ci-in ah, ama i cabinet ulian teng tawh kumpi inn sungah thu kikumin vai lian mahmah leitung bup thu a kikup laitak uh hi ci. Launa tawh ahi zongin ah bangci bangin i gam hu zo ding hiam ci-in ah thupi penpen leitungah a thupi penpen a kikup laitak un a cabinet teng tawh kumpi inn sung meeting room ah kumpi tokhom ah tu-in thu a kigen laitak un bang hong piang hiam cih leh thakhat thu-in kongkhak hong kihongin a tapa naupang khat hong tai balbalin sabuai tungah hong lengto hong kan phei in ah kumpite thu kikup laitak a pa angah hong tu-in, "Pa aw, hihte kuate hiam?" ci-in a pa in, "Ka cabinet-te, ka uliante, ka kikuppihte hi," cih leh a tapa in bang ci hiam cih leh a pa pen kawkin uliante kiangah, "Hih pen ka pa hi," ci ziau hi ci. Halleluiah. "Hih na master pa uh, na siapa uh, na kumpipa uh pen ka pa hi," ci ziau ci. Huaten zong, "Aw, hi mah ei," ci. Kuamah tang ngam lo hi ci. Tuni-in Pasian pen bangzah dongin lianin, bangzah dongin powerful in, bangzah dongin lauhuai phial ta leh, tuni-in Kha Siangtho in nang pen Pa cih khuan hong pia in, ama kiangah pai-in na deihdeih gen thei hi teh. Amen. Tuni-in Satan in hong tua ci gen thei hi teh. Tuni-in dawi in hong tua ci, khanin in hong tua ci, i Pa pen vanglian lua, van le lei a piangsak pa hi. Ni le kha aksi a piangsak pa hi. A tungah na khempeuh a nei pa hi. Na deih bangbang genin hong pia ding bang hang i Pa hi. Gamluah za ngahte hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa kiangah i ki-ap nuam hia? Tua vangliatna i deih hia? Tua gamluah za i deih hia? Na neih lam uh na kitheih kei leh Kha Siangtho hong gen ding hi tuni-in. Hong pai un. Worship teng paito vo.